Okay, khá chán tập đi gan bẹng đây cho Harry lo khai chun thumari ko. Okay. So long vun tun house lo 120 ting chang e kan vun thok na lo mo. Thank you everybody. Chan kan ngai mi chung tia zok zok ten ronan vun HOA kan vun di cho khon ha. Ka hen tua chom piak nak lai kan vun pe na lai tu kan vun chon ding mi cho worship and young generation in Chin churches te ka se ma kan chom piak tu ding cho CBCUSA Youth Department Income President Nantedi me Pastor David Lian Kase ani he 2007, 8, 9 from Akanchun. He's known as Indie Prince. Min thang tak tak mi her second chun tom pazong rap zong ngan to piak tai lai Nantedi lai Indie ni chun. Again about 10 tuk mi boy pa ni han choma mi salpa se ani asyang kai na ke certain Baptist Theological Seminary in kan MDiv degree akan hu piak mi se atua Zope Baptist Church youth pastor tuan liu mi kase ka chim chang bantuken CBCUSA Youth Department Income President tuan liu mi zong se sela ka hen sia David la abum tu tiang thlau pe bang bun som hnaw se. Good afternoon. Nan pokim namo lai meno hi cho Gen Z hai, millennials hai, generation alpha hai. Seperti itu bilang tekan sih. Seperti kan nanti June. Kalau ke sianan harangai kan session di tik tua kan lai dora seperti itu pim ko tek thong than kan du na. Sian restaurant ka tho bikin te. Sian ka tho. Teo lo. Sian la Asian walk ka tho mi sian te. Stay dang ramen nam sia kan chon Sian restaurant la Asian walk kan seperti ve cheu teo tia som kan du na tu chun kan ru ading mi he worship and young generation ti selai 45 minutes chim ko di ka van zoom lai worship ti mi kan vi ru hlana young generation thì mình cần vận dụng thì cần vận số mà sao na young generation in Chin churches thì mình cần vận dụng thì mình na lại mo cái PowerPoint thì cái vận cái cáp việc về lo cái vận lưu lan đều thì introduction thúc đẩy cái vận tụ than ta lại nó bị bắt khát cái ngay si Aaron nè có làm cái chuyện liêu ti còng mạ lê thì anh ta biết chứ ti còng mạ lê cái ngay về buổi pan thì phải paro sung chua ka pe ke ka te ke fa pa te ke sen hu zo man lo Chinese te ke lo Chinese la Korean miss alo a mix me lo eaten pa ti ati ko ka se ka fa pa min eaten chiu big lian se tu chuna ka na roti ding min ha chu ka chim chang man token worship ti mi la young generation Chin churches ti salai vẫn lựa chọn con hào số lo ngã chăng ok cần mã lai mi thank you nula pa sinakan chim cái du ngai mi sila lại họ cái đặc trì lên mà ra họ tụi khan cái vấn chim pa te lai atlang pin atulio lai mi no na khri fa bu chunga umi na he generation Z la millennials generation kan sin ha 1980s la 96 tiang achuak mi ke 95 tiang achuak mi ke millennials ti kan si 96 in 2012 tiang achuak mi ke generation Z ti kan si
มาฉันนี่เฮครีฟ้าบูชงว่าตุเลียวมินเอาอาศิมิจูกันสินะมาเลเนียลเสียตำเดาฮิโจกันวันอุปางไงจังกุลกว่าจงเดากันสิจังหาไลกุลเรียดจงเดากันสิจังไลกุลสริตังตูเฮเจนซีกันนั่นเสียกุลเรียดจงนั่นเสียกันจนมาเลเนียลก็สิติค่ะวันนี้ไทยเราแต่ค่ะสมกันวันดูกันครีฟ้าบูชนั่นครีฟ้าบูชก็เป็นตัวมันนู่นหรอครีฟ้าบูชงอ่ะอาจจะจังมีอาตุเลียวมินาวะกันมันจุมามินหาอามังมีตุเลียวนั้นมาจงโมมินาวกันเน้นเบาเช่นบิ๊กมินหาโพลเฮเจนซีนั้นสิจังจูเจนซีมันอาจนไล่ทางบอร์นักเห็นมาเลเซียช่องอินเดียช่องบอร์นที่นั่นต่ำเดียวจักจะสักลุไลเราครีฟ้าบุกกันดันเจ้าจ้าโมกันมาครีฟ้าบุกเขาอินกับชิมมิเช่US born ที่เจ้าต่ำเดียวจะหนักจะเดียวรี15 16ต่างเดียวนั่นเสียมาเลเซียช่องโมกันนูแล้วกันป่านนี้ไล่ทางอันนักร้ายมาเลช่องโมอินเดียช่องโมอชวกมีค่านั่นต่ำไงมาเลช่องก็ชวกเขาที่มีนึกวันเชื่อมันโนมาเลอินเดียแรงคุณส่งที่เขาเสียแรงคุณให้ตัวช่องโมแรงคุณส่งอชวกมีนึกวันสร้างตัววันเชื่อมันโนโอเคปังอาช่องนั้นไล่ทางบักก็ชวกเขาที่มีกันตานึกวันเชื่อมันไล่ทางบักถ้าตุกต่ำเดียวกันสุริเขาตุเลียวมันเอาอวันหลุดจุ่มมินาตุเฮมาเลบอร์นUS born อันเสถียรอตุเลียวฮีเจนซีกันเสนาเองไล่ทาง born กันตำเดรีตำชัวนาที่เอาคนรามีกันชิมดูมิสิโมเอาคนรามีฮีมาเลเซีย born ฮีกันตำง่ายกันชัวนักหุ่นมานักกันรัวนักตำปีฉันก็วันเชียมที่ไล่ตำปีไล่ทางไล่ชัวมีเจนซีฮีมาเลเนียลเซตำปีกันเนี่ยขณะเขาเรียนกัน20 เทียมหลายทางซีนิงอาไทยจังมีแต่ส่วนนักกุมงาเตียงช่องมามีโมกุมงาเตียงช่องมีหลายทางซีนิงลงปาไทยมีมาเลช่องอพานียูสอพานมีไม่นุ่งแหละหลายทางกุมเพลงงาเตียงช่องโมทีนสีเตียง early ทีนสีเตียงมีมาเลพานมีกายูสพานมีสโลdirect แรงกุนช่องหลายทางช่องบัลเลมเราแรงกุนช่องอัดช่างเงกายอัดชวกมีจนอินเดียช่องอัดช่างกาชวกมีขี้ปอลไม่นุ่งขากันครัวหนึ่งเตะเคอาดังเดิมท่ากันชนักรองอโมทุกปีจะก็ลุติไลแล้วอนาเตนขันเรียนตัวกัน20 เทียมง่ายๆนะอตุลิว problem อหุนราเตไลที่กรัวมีจมูกกันตุจงกันตนจุมามีจมูกหลายทางอัชวกีมาเลช่องจงอัชวกีกาจนอัช่างมีมันเอากจูกัน20 เทียมปะโกนาลายนายกา US born บัก US ชวกบัก US ทังบักมีมันงให้กันจนล้มปาลเตกันเรียนตัวหนักแล้วกันชุดเดียวหนึ่งเตะครับวันนี้รู้ไงจะกันหาวเตไลนี่จะต้องเสียปาลุนแล้วเสียวันนักกันอันวันชิมปาจะกันจะปาหนึ่งหน้าหนึ่งสองอาวันดันนะครับโมล้มปาลเตกันวันชิมปาตุเลียมันเอากันซีนึงก็ให้ชิมดูมิเสตัมอัตัมบิกจุดเจนซีนั่นสิไล่ทางชวกUS ทางนั้นตัมบิกไล่ทางกุมชาจงนั้นแล้วกุมชาตังอรกมีนั่นเสียกาตัวทั้งมีนั่นเสียส่วนนั้นเชียวทุมเชียวนี่เฮนั้นไลฟ์เชียวทุมเชียวนี่เฮ US เดว่าจังทุตร์ค่ะกาทั้งมีนั่นเสียโมจว่าปนินักculture ปนิกันละกอาตัดมีมินากันเสียกาจนกันมาไล่มินาหาเฮgenerally in mo lai culture le marang culture kar laka atat mi mino kan se chu cha kan nu la kan pa ne chon lai tlang le a chon manung pakhat ki thajang pe kan du tika ka fa nang ma che bi long na mu hi an man fa che e mu an ti tika khan thajang pek se ma kha social salo na te ka zon thang mi kan cha kan chon ne ngai social ban to ka se we don't like to compare to others. But back in Burma,
That's how they encourage their kids. So patum nangka hola kana laklo hol alaklo ngai mi generation akan van chan akan van hi azu chin lai ti afiang kan ma he khua khe van ruat man lo khua na ruat takin lai hol ma khua na ruat mara hol da khua khe van ruat man no je hol da khua na ruat kan ni millennials se phun ni kan ruat chu millennials tam do hi chu ki lai hol ki kan ruat e chen mara hol kan ruat than he ti ban tok mo phun ni kan ruat nai nan ni gen z kai tutor thang mi mara hol kan ruat chu chan nan lai hol nan chim takin nan grammar ke cha make sense lo rak na ka tam tok chu karak chimi karak tu ai ka takir ta sun na ka mo ke nan lai hol te chan cha ke make sense lo arong chu nan khru na kha mara hol nan ru cha kan se literally translation ka nga lo chu mara hol la hol literally I translate ko lo a context la a meaning in can lay how are you the ke literally even le man lo na dam mo te ke sa lo chu abe fanganing ken mo how are you dam na he to ken ka lai chu mo ke chim du mi chu nan khro na ka chim du bia ka se chon apali na ka chu nu la pa he pe tlai a har ngai mi chan aka kan hun gen z pol hi atu liu zong ameno camp tu har khun nak Sunday school camp tu har khun nak himano te hiban to conference he hiban to camp tu a ha khun nak chu nam ma gen z cha rim ka ha khun arwang chu nu la pa rim rim khan nene pe tlai a har minan se ka yu tutar mi chang ha tutar chang mi kamo hol an nan laklo nan khru an le adang thil nan muning le adang chen ka van chim independent du mi manung khanan sinan ni kha cha panga na ka in chung khara zau khan thi roi a har tak mi nan se chen nan won khan mo nu la pa nol ngai a har tak mi generation nan se kan ni millennial se ke he kanaw nu kum le kanaw nu te ka ngai kapa ni ren aka feel mi he ka lem lo question ka tu lem lo kanu ne kheng to la ka ti chin ka tol ko azapi cha to la ka tol ko na en gen z se ma kan city lo cho kheng to is why should I have to do it can I just do my every nula pa ne kan ren and feel na takin you always ask questions na question ka tam ngai cho van ruan hano ken chen a selfish pa mi zo khunan lo take care of your own I take care of myself in chu khar ke he se sala ke chu ko sui ka helum lai ke ma cha ka e ko lai nan du chen ma cha ro chon nan du mi e ko hai te ban tok mo nu la pa ni rian feel mi la ula naw ne mo rian feel mi zong kha a question tam mi la ma zon de arut mi kenan se chen zi tam de mo chuchon aparuk naka mi maya chualang naki emati in zalon tin umdu da umi kenan se in a khan rong e shan khumi ma ti in umdu mi kha kan tam asimo independent tin my opinion is my opinions your opinions don't argue with me chen mati in room ya ume anum khomi kan se we can be happy by ourselves happy di mi mo ke joy selo in happy chakate inop na kha game ka na kan mo social media taw na kan mo kan mati in ume ki anum khomi kan se millennials po cho hang out kan hom cho tam do he millennials tam do cho hoile hang out kan nom lenga chua maruang khen nan ule tampi ke patong no tung no po ke barbecue tu atuk nak ke an nak than nak na ngai cho tiwana an kal peng ke arung cha leng chuan huam cho maruang khen
khi kan culture kan than nak adan nak kasi mo lai tlang le in chung khara in a thu pang mi chu mi ru da ruan si chu alalio chen in a pang le mi ru da na ru alai alenga chu a chiu si nu la parian bom si anga ring vadoi siu va thak pakhat aleng le khan mo activity va tu apeng ka se chon pasri naka thinlung le ro nak la in ader mi generation kan se ma hen tam pi bianan ka hal than ti lai mo we are so sensitive Gen Z something is wrong with us we are so sensitive nanti ve mo we are so sensitive even like kan man thlak kan post lai mo social media man thlak kan post mana kan hoile ni like akan pek lo chun kan ni chia chu like man kisala tu sa hot ke kan du sang hot an kan pek lo chun man thlak ka post hoi nu na hot ka pe lo ki man ki angai chia ko mi generation kan si chu kan ni millennials pol chmo kan ni chipo na fuck bak chu kan sining na kan ni chipo chu na thau ning chu na niam ning chu kan zai poi lo ma kha ke na te nan ma ka chi mu so lo it's very hurtful asa chang ma akhan Gen Z pol mo atha achia ti ka chimdu mi so lo mo kan sining ka lang tar mi ka se chon ka chim angai chia foi tok mi kan se kan nge chia foi tok kan lao a foi kan naw nu pakhat te kha moto kha siang na khan pheri akai mi se min ka chim lai lo a moto te kha nu le sau nak te afa te ke pakhat nu te a moto consul chu ke ari te a ring angai chia tok kan nu le ka pan ka sing la van la vale a rock di sang lai a chim di sang lai kan thi di sang lai apocalypse sang sang lai ti ben dok ke long re ke thai ke long re thai zia ke kan thiam lo chon self identity mo self identity khi kan fiang tok lo lai mi mo ko si marang mo ko si korea mo ko si self identity akan tlaw ngai nan ti chu ma dik kini chuang am Instagram na korean alan te ken achian min tam ngai chu korean an orven ha ning he korean alan ha ka chen mi kan tam ngai Burma van dia kan chun ra ka ba tu mi bo kan rodi ra tu mi kan rodi na e Burma alan ke achian mi kan lem lo Korea chala taluk cha ro ati mi kan tam ngai ke kan ma jong ke kan mi phun si na jong kan proud tok mi ke kan lo oh I'm chin ti mi ke proud mi ke kan to mai ro ti ka ro ke ma ka opinion se mo ke marang culture ban tok mo college of kai khwal wat lo ni mo travel tam ti vetua beach man vi thak ke chi ka style to ke chi me chu ka tu it wrong bara van thu de zu van din ke athu san tok mi amak tok mi ro mi phun ki kan tam ngai ke chu zelo bolung chu ka ki football ka zau basketball ka team ka zau much sport ka pe na ti avan chung ya mi zegan athala chia ka ti chim du mi selon ken mo kan true kan chin chi ko sala lai mi phun kan si na ka on tha pi mi na kan khan adang do mi phun zia za chong mi kan tam de ruwa ti khen kamu ning se chu cha chun kan nu jong kha kan nu ka leu ka ti chu kan nu ke chu kuria tlang van zo na ban dok chu ka si lai lo upa ka si lai lo ke chu achu si ka si lai achu si ke chu lai pa ba ka sa lai rol te ka du lai pa ba ka si ngapi la bu jong kai khok lai cái chim nu mi cho nu jong ne tlang pa ka zon ha te ka khen mo ke phun dang pin ha ke kan ro theu ton ka bia ka thaw so lai ki ban dok ka kan se self identity mo ze ban dok mi da ka si ze ban dok mi phun da ka si ti mi jong a khan a fiang tok lo mi ki kan lo cha dong na ka social media khwa sami virtual reality ke reality na ken virtual reality a kher do mi kan tam do
bolong lente kan chali kan kut mo kan sho kan kemo kan isual afak tuk minang ken social media i matlakan posi comment lo akan pek mi ki kan cha fak do fever wanga ina kan mo luwa fa fever wanga ina kan social media matlak na posi Instagram rong mo Facebook rong mo comment lo nen pek mi kan cha fak do skolo mo ki bentuk virtual reality a care tuk mi generation na kan hun pan kan nawla tan pi kan orangai min ha cho ka umizen silai da kate media ka tam tuk nan care ti lo matlak tam pin na post ti lo thangai filter tam pin to ti lo nan sining te kan post ko halio as snapchat a podcast lio te ka filter to asun arsik vel te jong alaudi so nung aklang val I hal so sa lo tlaw bak sim kha lio chan ke so tu zan num tuk ti lo tha tuk kai chim du mi chu bentuk generation virtual reality ka a care do mi generation akan kan hun pan elami phun kan si atam pim ko nain pasha ka hun dial mi ka se chu bentuk minau chu kan se chu bentuk minau na chu khri fa bua o million mi minau kan se chutika minau youth ministry a hartuk nak chmo youth ministry a hartuk nak chu pathian thailo mi zong biak kan phan athai mi zong kan phan athai pa mi afia huwa lo mi zong kan phan tika pathian bia van chom biak kan level kha awan dang di chang tika mun khada pathian bia van chon ti kha awan ke tharau lai than nak cha awan har ngai pol ni cha thiang chung ati korin khri fa buna ti ban tukin nan ni chu fachang enan za chana te chonu long pek nan du ti na chmo ke ban tuk ma youth ministry a ki vil menung vil te kan chote ka khan kan thang kholo pakhat ni sport lai long te kan du pathian bia du mi kan tlom te pakhan ni hla lai long te du mi kan pakhan ni fellowship lai long te du mi kan te ka khan hol le kan ni lak lo fuan te ka generation pani youth ministry kan ti te ka khan I thi shui har ngai te kha nan van thai che mi te kha van chim ta ka du meno pastor po hi kong hi ro kan long re thai tok cho ke na he ke sam apong di deng chang he ka hi chim du mi cho strategic planning shui har ngai te kha van chim ka du tha tu kan cham hao tha cham tu youth ministry hi mo youth ministry cho ki aleng menung vokoli rakrat pi chon piak sti lo cho youth ministry che discipleship ase menung sarsiam na ka se cho na te tu youth ministry de chang te sia chon discipleship to na kha menung kan chuak ti lo menung kan ko than ta cho menung kan ko na ka bolung chui mo kan ti sport kan ti la kan vetlaw than di ma ka sport of to na kan vetlaw than di a discipleship ta kan phan khau ti lo nan vun fiang ma dik generation pani kan van ruang ala kan than nak adan ruang ala thil kan huning adan ruang zong khan asi te kha awan chim ta ka du semen se lo hi vial te kan kha kho nak cha ding a chon jisu khri chung long an se khri chung in tlaw long te kan sidi khri chung long in kham nak patak chu kan mue nun thar kan mue khri chung in long a hin unak tak kan si te kha kan fian di sia chon khri chung long hen rian 20 coding mi kan si ta kha ka van lang tar du mi se ka van lan ko lai generation gap te tlom pa devin chim tari ka du ko generation gap te mi cho the differences in thoughts actions and tastes exhibited by members of younger generation versus the older ones ti se khri fa bu chung a generation panga kan Gen Z la malino so tampi ka van chim chang baby boomer po khanan van thek on halai baby boomer kan generation X an kan nula kan patampi nang la kan nula kan patampi mo generation X an se generation X an tlom paten an sining van thai how ti ka du ngai mi cho ra kap uk nakar thang min se kan nula kan pahira kap uk nak tanga dictatorship atanga rak thang min se te ka an rakru along ki tampi influence rak ve ma kha chutika ngak che discipline fale discipline akan tu atika kin
จุดตัวจุดข้าตัวที่ขี้อาตมฮิตัวที่อุซีกันตัวที่ไรที่หนังกันอาจจะกันที่ไรคอมเมนต์แค่ทำข้านูละปารักซีนิงจงข้านั่นนักเทียกันอาไปปีไงแต่ข้าท่าจังเปียกันดูนะนั่นป่าเฮ parents จริงอันเทียมรักสลาวินกันอันเทียมเรารักสลาวินกันอันนักparenting style ตัวอารักดังแต่ข้านั่นเทียดิ้งกันท่าจังเปียกันดูไงนะกับป่านนี้จะอากาศที่เปียงไงกันนูจะอากาศที่เปียงที่ข้ารักดิ้งสลาวหลายหลังเลยจะมาที่กันรัก ETC แต่กันรัก work จนbaby boomer ฮิตจูกัน grandfathers mothers เดี๋ยวกันเสียโมกันจน millennials กันGen Z จนgeneration alpha กันวันฮิฉันง่ายให้ครีฟ้าบุปผาดากันทีbaby boomer generation จะลงปาละอันกันเลี้ยมตักดีสังหลายครีฟ้าบุปผาดา generation ปังอากันทีจุดที่กันหากันสักเตกโมทั้งทัดหากันสักเตกจงว่ามันเอาเนี่ย contemporary เดียวกันดู contemporary กันสักเตกทั้งทัดฮาเลลูยาแต่เป็นตัวหลักกันสักเตกกันนี่หนุ่มกัน feel นาเตกันนู่นแล้วกันผ่านเนี่ยจนครีฟ้าบุหลานสักเตกอันนี้หนุ่มเวครีฟ้าบุหลานสักเตกอันจ้าท่าจังตักรักสิเวหอยมาติข้ากันวันที่เทียมกันไปปีงกันนี่ชัวกันครีฟ้าบัว worship present worship ลาบัวอันกันสักตาดูโลเวที่ช่องข้าตำดึงเสลียมแล้วนูละป่ากันดูมีเตตุข้าท่าจังกันหลักหนึ่งจังตัวดังที่ข้ากันวันที่กันท่าอเบปีตุกจะลองสโลนแคนนูละป่าอันนั้นเรียกมิโจปุ่มอัฐาเตชุดเดทองตะชิมตัวนี้ตัวเดได้โอทั้งนนปีนทองรัชมกันนะเสียกันที่ไรจะเตะมันเอาตัวช่วย engage conversation เป็นตัวกันเบียวันชิมป้าeye contact ท่าเดวันนี้เปียกป้าเป็นตัวกันนะเสียให้ที่เป็นตัวข้าสถานมันมาวิลเตข้าครีฟ้าบุปผากันจีติกาอุปาดูนิ่งลองจงข้าก็สู้ออกท่าแล้วไม่เอาดูนิ่งจงก็สู้ออกท่าแล้วมาพันธุ์ตัวเจตินดาเรนกัน20ไล worship order จงเจตินดากันสรุปที่ไรที่ถูกข้ากันรู้ที่ดิ่งมีจุดเสียworship person worship plan สาลวันเปียงทะเลที่นั้นรู้น่าเสียจนอัปลมีเสียโมครีฟ้าบูลองเตะสามีเนี่ย person worship ลองเตะสามีนะข้าอันเปียงทะเลกันทีวีเสียกันจนอัปลเวกัน taste ดูข้าอารักดังที่ข้านั้น taste เชื่อมีตัวกันท่าจังฟันเปียกันดูท่านนะจะทั้ง worship ที่มีวันกันหาวสลอ worship ที่มีเฮอเฟียนบิ๊กนักโจรอมดัลเลยนี่เฟียนบิ๊กรัวเตียกรัวนั่นเป็นมุขดีมั้งกันดีลักเตนวันเรียลที่หนาวสลอ 1 2 3 Therefore I urge you brothers and sisters in view of God's mercy to offer you body as a living sacrifice holy and pleasing to God this is your true and proper worship do not this world but be transformed by renewing of your mind then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. True worship to me, heจะจ้างนี่เห็นอลักตรบิกรัวที่อะเกนิชุนกรัวเบียก worship ที่มีจะเบียกนักทั้งชัดนักกันที่มีเฮการรัติกาตนา generation gap ก็วันชิมโมเจ็บตุก generation กันซีจังว่ากันรัติกาเห็นเบียกกันพักติกาเสะมันเอาที่ช่วยนักเตะติกาเสะกันเบียกมิจูปัทยานะเสะเจรองนัจูปัทยาจูกันเบียกอาการเสร์ตัวเสะอาการเสร์ตัวลองสลาวีอาการเสร์ตัวลองสลาวจางอาการฟาตัวเวลอาการไงตัวปัทยานะเสะปัทยากันเบียกจูอามาลองให้บีออกอัตลักมีปะเทียนเสียจากกันเบียกมีเสียจอมนั่นเราการเห็นอาทิมิจูปะเทียนโดดหลายเขากันเลเซียปะเทียนอาจารย์ฟ้านางันตุกจ้าอโดดนางันตุกจ้าอเวลไงนาอาสานตุกจ้าอามาลองเฮบีออกอัตลักมีจูซีที่คิดสินะ by His mercy because of His mercy
we are to offer our body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Manotam pinhani worship kan titika hin chantam pichu kan rai emotion akan tlaw akan sartu tak pathian nang mala kay ma cha nun nak pe tu kan sual ko riliowa kan cha thi mi thi kan in hading mi akan in piak mi vamboi fapa kan chai atur nak adot nak azang fa nak avil ruat lawin sa mo a music mo kan holen ha mo zawin emotion in pathian bia mi kan tam ngai cha pathian kan biak te ka hin a hlain biak kan chunga minang nam kan pong kam kha kan zon ha ding salo nang mala pathian kan a zo ding se worship roi tu zong ne kan hel ding mi cho me pi he kan audience in salo pathian kan audience se sa chunhnu me pi in se pathian he tha tin ama he ka thang that mo ka bia mo lungthin di lakin ka bia mo ti kha kan ru ding sa cha se me pi ne ka performance ka dir dan ka gut ka clear dan ka metli a ting na la kan boi pa lung ka tong mo ti ka kan ru ma sa ding ka se worship kan ti mi cho performance arak silawin pong kam thil rong aslawin boi pa ni akan dot tuk cha akan zang fa tuk cha ama dot nak ro than butin kan nun hi ama sina pek se boi pa mi se thang thas ko se cha chun worship kan titika kan ratik a hin boi pa kan bia ka si ama kan thang thas si ti kha tha jang ven pe kan du na pathian kan biak te ka hin chouhlan ding mi kan chouhlan kholo mi boi pa na ngei lo cha chun na sual nak vialte phuang di thak that la na sak liu jong sa na sual nak vialte ro tha bung di boi pa ka sual nak vialte ka ngai thiam boi pa maya thu mi ngei la avel angan tok mi pathian se na sual nak hi tibu tia ka sa salo pathian dot nak zo ruli nak angan deu zo pathian maya thu mi ngei la na sining te rak ra lo ma bung di how many mitling kan lo mi su long te kan se thang that biak te mi chu kan sining di la kan boi pa sin apek ka se ka van ko ri ko lai kan the manner of our worship ka zo na hin akan chom piak mi chu kan ruat nak sim kha the manner kan ruat nak sim kha cheu kha chu thang that nak la kan sak te ka kan pum he bia kan nai kan ruat nak chu bia kan lo chu kan ruat nak chu bolung kun na chu kan ruat nak pe ke hun ma dang pi vum cha pathian kan biak te ka kan thang that te ka hen kan emotion long slow in kan thin long slow kan ru anak sim kha boi pa dot nak athat nak ru abu tin thiang thlim te boi pa kan biak ding kha se chu cha ka hin renewing of our mind the kha ka zo nakin avan kan mu sak me ka se ka chan van di deng cha ka van next pa lai mo cha biak nak tak true worship kan ti mi cho true worship is not confined to what we do in church or open praise. True worship is acknowledgement of God and all His power and all His glory in everything we do. The highest form of praise and worship is obedience to Him and His word. Biak nak tak God's central worship kan ti mi cho thin lung di lakin boi pa no ngai le ama thang tha te se cha chun meno vilte na tha jang ven pe kan du than min ha cho ka biak kan ratik
choir kan sa choir na sak mi kha sak her cha mana sak menau no hoi dang nen sak cha mana sak mo pathian thang than nak lung thin te na sak ve na pum ti ka zero na pum pathian bia chon du amo na pum mo nunu na pa ne kal ve nen ti cha da na kal mo zero na pumกันปุ่มทางเครื่องพิมพ์ขินปุ่มนักกันเกิดที่ก็มองไม่เอาไม่เอาให้ปุ่มกันตายไงเจ้าไม่เอาพอจะลงนะปุ่มกันตายที่ที่เบี้ยนางไงเสียปุ่มกันตายแปลงไม่เอาให้ปุ่มกันตายเอาดอกนักชั่วแปลกเลยขินกระชวกดีทันหอยปุ่มมันตายบิ๊กจงกันเสียชวกมาซาบิ๊กจงกันเสียปุ่มทานเตียหินโม่ถ้าจำหนักที่แห่กันปุ่มหมอกก็เสียบอยป้าตัวนี้กับผมจังไรทั้งชัดนักการแปลกไรการแปลกดึงวิลตีให้บอยป้านังมาดุนิ่งเตียนนังมาเจ้าลานมีเตะสิโคนักจัดดิ่งที่บอยป้าสินาทากันจำนาไรนุ่งตินเที่ยงเตียนรัวนักเที่ยงเตียนกันผมนาไรกันผมเตะก็โปรแกรมการโปรแกรมขาเจ้าโซโลเวนฮีกันตัวมีในให้บอยป้าจะตินฮีกันตัวมีในให้บอยป้าจะตินดาอามาสุนปานักจ้ากับแปะโคเวลาที่กันรู้อดิ่งข้าเสียท้องป่าเต็มมันเอาเนี่ยจะรอแต่ปุ่มboringกันที่มีกันวันจอมันน่าเลยมั้งปุ่มboringกันที่มีจู่พักนักอาสาวตกนั้นที่จู่ก็ลงมั้งปุ่มสาวมั้งพักนักปุ่มอาสาวตกกันที่จู่ปัจจุบันนักอันชิมีกันในเฟียงเรากันที่ปัจจุบันนัก performance เรากันที่ปัจจุบันนัก sermon กันในเรื่องเขาเรากันที่อามันไงมีแค่เราเขาอามันมีตรงชั่วอาศัยเขานานจันทร์ปีมันเอาเนี่ย sermon กันอะไรเขาเราหนักแล้วอันชิมมีกันเฟียนเขาเราหนักชั่วรวดมันนั่นหรอ Bible กันมีโน้ตลมตุกชั่วเดี๋ยวเรา Bible นั่งหันมีลมตุกว่าจนทองตะชิมจะหนาเฟียนเขาไล่ผู้พิจุกทองทัดชั่วจานสาวปีจานสาวตัวกันตีจมูกนายบอลลูนกันช่วยบาสเกตบอลกันเจล่าเจ็ดลูกกันบาดจงว่ากันแหกเขาเจลงนักกันแหกเขาเราที่เสียจนถ้าจำนุนไปกันไงเราจ้ะมันเอาเนี่ยกันคอมเพลนมีโพลให้โม่คอมเพลนผู้จงแค่ว่าเรามีแค่เราก็นายถ้าเราอะไรไม่ได้เป็นเอาทันมันหามันสุดล้อเจลงนักปุ่มเป็นสาวตัวกันตีกันถ้าเราท่าจังเดียวตุกจ่าเสียถ้าจำนุนกันไงเราตุกจ่าเสียเฟียงเขาอันชิมิกันในเฟียงเรา performance เราสมัครกันอะไรเขาลงกันที่มีหน้าเหปะเทียมเบียกันรักเราตุกจากกันเสีย affair มั่งมั้งจ้ะ affair บักเต้จุดจ้านูละปานหาจงเนี่ยขันนูละปานหาจงวุ่นหาจงท้าตกหน้ากันเป็นกันลักขันใจตินดาขวากันขันที่ใดที่ข้าโจทย์ที่น่าจะท้าตกหน้าปุ่มอาสาวนักรัวโม่เกย์นี่ก็ให้รัวมีทองท่านนักสาวตกเตียกรัวนั่นติดเจียวเวโม่เชิญมันป่าจงเนี่ยทองทะเบียชิมอาวันสรมันตาทองท่านตัวป่าจงเนี่ยสรมันตัวตาเจรวงนับปุ่มนักทองท่านนักเฮียตำตุกตะกี้เบียแค่กะฮัลตันไงจ้ะเกย์ไม่เอาเนี่ยกันsecretary เนี่ยท่านไม่เอาเนี่ยกันท่านซีเนียนท่านนูบูเนียนท่านทองท่านแค่กันเสียกตุกทองท่านสาวตุกอัปนี้นัก chairperson เบียสาวตุกจนสารมแค่ตั้มตุกรัวกันทีนั่นติดเชื้อเวดิกหมอครีฟาบูพักจะชิมหน่อยแล้วจูครีฟาบูจูโซโล่ไงจน special solo ไงรีแค่ special solo แค่สู้ลำไก่ก็เทโลจูนั่น political นั่นจะว่าหมอ special solo special จำหนาวจูจำจน special จำจงถ้าเรามาเขียน duet trio สังว่าที่เขียนเกย์เนี่ยเขียนกระรวงไงจ้าจนไม่เอาจงกันในปุ่มเตะก็ไม่เอาปุ่มกันไงติดจงว่าเขียนกันนูละปานโนจูโจนตุกดึงสลาวเตียกรัวเชอร์แมนไลมีเนี่ยทองทานาวัดชิมเวที่รองโมเซอร์เบียนาวัดชิมเวที่สิลาวนกัน
nan chan ti tlai ko lo mino pup na cho 1 hour 30 minutes sabik visi salo thong to chim tu zong ne 30 minutes mo 30 minutes sabika 40 minutes from ka chim ko salo kan mino cha hin tu kan vin chim mi Gen Z po ka thang mi zong cha zong a se lai tlang lai rak thang ka thang mi cha zong a khan a khop kho din ha ti kha ko hun ro mi se ka slide kha di mo đi chẳng có hệ sẽ C e cái bia phân nạc cái vấn câu nừng lo đọc tế bạc hết cái ngày đi ruột cái bia phân nạc cái atulio creep pha bua hin generation panga kan tí mình đâu hết generation phân nhị kan se tầm đâu hết Gen Z nên si chăng cho số hun ra đinh mi a hiện giờ đã si a chọn atulio kan ton chuma mi he kan ma na kan fak đâu nên ma ni nên hun ton te lai chu cha mi đâu ni kri fa bu chunga jitin da nula pa he ulana generation ma vialte chu pathian mun ke da kan thang thadi kholai ti kha behal nak ngan pi te lai atulio a chon hol kan fian thlu lo phana mun ke da kan thang thati khori next a chon hi na kan challenge atam de lai cha meno na ni chu kan meno na cha zaitin da kan phapher na lai ti jong kha behal nak ngan ngai chu se nula pa he zaitin da mun kha da pathian kan thang tin ha lai kan worship order bulletin omo kan bulletin jong hi zaitin da meno ni ziak do ning ten kan vin nula pa sin na kan chim kho ve lai chu kan ma jong ne nula pa an du ning te hi zaitin da kan zu kho ven ha lai zitin da an ma he mun khada pathian kan thang thati velai ti hi kan ne ru ading se kan ma dang tin chuai vo silawen nula pa he mun khat te zitin da pathian kan thang thati lai ti he kan ru ading shrem je se wen no than ko ning lo chan tam pia chon je rong na nula pa kan pum ti kholo ti si a chon minau na kan thlara pathian bia kan khal mi tlom tuk kan real mi tlom tuk thlacham kan ngei lo tuk pathian thang that biak tak te mi hi kan fiang thlu lo cha chon tha jang ven pek kan du than mi na chu pathian bia tam period house tha cham house biakin kan pum te ka complain mit in zo lo in zetin da pathian ka thang that lai te mi mit in zo house biak perfect church kholo valai chunga they cannot be a perfect church kholo nang mutu ne khri fa bu cha je da ka tu kho vela ye pathian cha je da ka tu kho lai ti mi lung put tu in khan khri fa bu chung dingen ka som na tu ni chun kan ni som kho mi boi pa ne sun pa nak cha kan han pia ko se se David chung ni lom tuk ching chen boi pa ne pa sun pa nak cha mang chin ko se 5 minutes break kan vin ngai tan halai 5 minutes ti long se mo jang fa ten e kan vin talk than chon halai okay 5 minutes break
All right, 30 seconds. วันหลุดปาจังเนาหรอวันทอกจนหาหลาย Second alone, guys, kan mavia kan senatin, tuten kan cuma mian thatu kring chan kahen sia chung sesa, sia David kan cuma piak minang haldi kan ol tidai lo that mi long te kan se kan ma ti chiu tuin kan nun pi la practical tatang kan ma la kan zon chiwa kan lang tar kho khabe pingai cha cha chun atu hi kam hune adi mi salon kan te worship kong sia chun kan ton de kan chun mi kong youth ministries in da kan ren lights in da kan shui lights in da tuning sit kong se set na worship ke kan da talk what is true worship to mi shrim kha kan win fian ngai chiu haw pakhaten thok than hana US kan rak phak 2007 thong kan phane 2000 ma thong kan worship ke rak po ngai te to contemporary worship te mi kha kan raksa chiu na kan krifa buzong kan rak thok ve nu la pa nen rak du lo an kan kham di zerong nan kan kham ha te mi ke rak rot peng pathian thang that nak zerong da minau pol ne kan dum hen kan tu tar kong halo te ke rak rot ngai atu ka vunu pa de ve chang ma leo rong chen kum thai ni rong kan hai sang ha te kan vun thok ka rong kum thai khat rong kum thai ni kan ni leo cha lai min rak tam tuk lo cha khan minau zong rak tam tuk lo cha khan tuan de minau kan rak du te atu ka vuni fian mi cha nulapa ne mat luk leo kan sian huyan rak du mi phan kha kha khruwa har than zerwang te sia chen music tum jong kan thiam ha lo worship training jong kan thiam ha lo atu ka win zo than te ka kan rak dir ning la thla kan sak ning te po khe ka zo te ka zetin da nulapa ni chen an rak du kheng ha te mi khe khuwa khruwa tar ngai chu cha khe chim du mi tu cha kan no leo ma chu min no kan vun lu ka rong ze kan passionate tuk leo khen chen a ruang tuak ma salo in kin thil kan tu mi tampi chu zona chen worship zong has ve so lai te kha ka phang kan vun thai ngai chang tu cha what is worship what is true worship te mi khe kan buni fiang ngai chang ro ta kro atuin malaya worship team al haini ni tel sia chen worship he thang that pathian la sak long asalo te khe kan fian ngai haw kan nun na ka true worship kan fian ta takhan chen kan ma shim he thla kan sak mi thla sak na ken mi kan shrimin ha zong he anung ngai lo chu cha chen tu ten kan chu mi vial te he thil fa te en selo abi pi tuk mi si te mi te kha vun nol than ka du sela tu zan lei minau kan chun nak mu minau kan chun na via te song adong na bik se tha jing lei chun minau chun piak na khadang ten ti lai lo cha hi vial he sela adong nak bike akan chun piak ding chu Reverend van takam thang se sia van he ka hat se ting ka thai mi kha se ni he kan hat se deu lewa akan shroi tu peng rak se CBCUSA zong he ban tuk rak lewa kan hat se deu lewa shroi tu arak itel lang mang mi kha se ani he siang Cawnnak leya chun Indianapolis Theological Seminary MDiv DA atu he PhD Biblical Studies in atu achoma leo khase chun atu CBC atu akan kanipup na kate nan thai di ko lai CBC chu he ka zona associate pastor tuan mi khase her sia chun ama ne adang dang chu her ningen introduce min tu chapte lai asia chun atu chu kan speaker la abom tu thiang thlau pe bang buin som hnaw se cái chỗ old fashion cái là laptop backup hình có hiểu alright cái PowerPoint khá cần tốt việc lại xịa chun nên chun mà nâu mà vial nên đặt chỗ không có khổ hàng ngày ruộng chỗ nên ham moti khruat pin này anh cần gì ham moti khruat ngày mà vial thì cần muốn sa cái lông ngày thế tuần đầu Asia David te pen hi ni kan chom pia me kan youth director le president ne kan chom pia ma jong tha to kun khan sung lo tak tak mi se kai kan chom piak ding na tu henan po jong van khim van zan lei pa nan interest me asilo asia chon is going to be very boring a boring ngai ding mi ke se sna bal ten tha tin ro sia chon zaitin da khuak ro lai ti kha atun se hinukum nga kum thra se kan politics ya kan culture a trend pe pi he na tai kho lai why do people think the way they think
why is this particular trend popular ดิรงดาฮีกันดูดิรงดาทุกคนรำมาที่ให้กัลที่มีเคไทยนั่นดูจนไม่ฮีครัวหนักเฮตั้มเปลี่ยนบอมตุสเลจะจุ่มหนักกันเฮข้าจากขันเฮียงกระเปียกมีเฮอะไรที่ซึ่ง postmodern ที่มี is very big topic ดูแต่น่าอะไรยินจากปฐมกายกระเจ้ามินสีก็ชิมมิชงเฮก็อันมาชงลงเต็นสไลด์โม่เห็นเสมาเลยะfurther research ตัวดูมีจากจนตัวข้อสไลด์เต้เห็นเสอันเส้นหาย let me ask you a question if you've heard of the term postmodernity or postmodernism raise your hand if you heard of the term see just few of you right จะมาว่าเสียงการจะมีลองในกันเทเดียวน่ะซาปีนั้นจะจนทาร์ไงไรอารวงจูเฮ้youth perspective เป็นอันที่น่าเตียน youth perspective ที่แทงมันเข็นรู้อะไรกันสิเรื่องเราอุปาตรงนี้กันรู้หามีที่กันสิ youth perspective เราต้องอาจจะคนละซาปีนั้นจะหามีกันสิทิลทาร์เซกเทียมข้าจะขันท่าเตะตรงนี้นั่นวันไงดิ่งมีค่ากันดูเปียกนะอาเซียจุนนั่นมีจงกู้ป่าจะไหลจากขันก็วันเท่าตัวเท่าไหร่ what do you think the term postmodern means or postmodernism means what do you think the term means how that อวันเกสเขาไม่อะไรมั้งนั่น dictionary จะเอา Google จะเอา anyone okay จากฟ้าเต็มเบี้ยกันที่ตัวเท่าไหร่ college university ใกล้มีต้องกดเที่ยวตัว college university ใกล้มีโอเค high school แล้วมีแต่ต้องกดเที่ยวตัวโอเค postgrad ใกล้มีแต่ alright very good it's in high school college และ postgrad level กันสิถ้าเฮ้ยจูจน postmodernism ที่มีเฮphilosophical term กันชิมดูมิสไลม์ not architectural term กันชิมดูมิสไลม์ที่ว่าที่ architect เลยจงเห็น postmodern ที่มีครุนหักกรามสายที่จะสิ building ปอ architecture ปอนี้ building อันสวยมี design ค่ะ medieval ปอและ enlightenment ที่กันที่มี western อันครุนนัก50 ช่องทาง 17th centuries 18th century ช่องทางมีค่ะอัน design มันเห็นมั้งตัวจะอ่านเรียวยุโรปพามาเป็นมายุโรปเลยต้องมาเป็นมั้งโอเคยุโรปเลยนี่ตอนที่การยุโรปเลยอันอินโปเลย US เลยกันอินโปอะไรต่างไงกันรู้มั้งอ๋อกัน architecture กันอะไรกันทุกมิสิส่วน art กันที่มีmusic เลยพอสักคนเซลฮาเลยพอมั้ง Mozart เลยพอ Beethoven เลยพอนั่นเทคนทารู้มั้งอ๋อขบันตุกโปลขันอ่ะตัว modern เลยกันมีมั้งข้าขดาวขันเห็นสิสมัยตัวชุนิกชิมดิ้งมีตัวโจphilosophical postmodernism ก็ชิมดูมิสลาย a way of thinking an attitude ที่ก็ชิมดูมิสลายมั้งข้าจะขันจู่ๆที่นักครีฟ้าเฮ zoom ตัวเดียวมันนักกันจะไล่ครีฟ้าเดียวมันจะติดนักจุครูนักการรารินออกสิสิแล้วว่าจะนักกันไทยออกสิจะนักกันบอมเข้าตัวสิที่มีค่าตัวนี้มันชิมกระติบมิเซ่และตัวที่217นะสิ317 tiếng thế 1 hour ก็ชิมไล่question นั้นสิเลย30 tiếng กันไล่กัน30ฉันจะมาเข้ากันใน zoom ไล่รวมโซ่ดินตรงนั้นดูไล่ที่ค่ะเชื่อถึงเป็นกันตัวไล่ what is postmodernism it's a system of thinking a paradigm and a world view ครัวหนึ่งพุ่นคัดเชื่อสิเลยครัวหนึ่งตุ้งกลางกันมันมีพุ่นคัดอาศิลวะขจวนนิ่งที่ข้อเสตั้งตาคีencyclopedia ปกติกลากมีเสีย postmodernism in Western philosophy a late 20th century movement characterized by broad skepticism จนไทยมั้งใจเป่าข้า skeptic มิติเจ้าหนักมั้ง till truth claim ที่มีค่าซึ่งทำมันสโลที่มี skepticism มั้งตัวจน subjectivism meaning นังมา observer ค่ะนังมาอาเจ้าตัวค่ะเบกเขียกตัวนั่นสิมั้ง in other words the truth is not out there the truth is inside of you okay subjectivism ปฐมนัก relativism there's no one
universal truth Oprah Winfrey thấy mò Oprah Winfrey thấy cái mò mình nặc nụ khá mình thằng ngày mình nụ khá speak your own truth right okay why do you think that idea comes from it comes from this type of thinking oh I have my own version of truth and you have your own version of truth and you don't dare tell me that your version of truth trumps over my version of truth nang mani hi betak siti na timi kha kay mani betak siti ka timi nakin betak si daw ti yok thalo so cha kay mani betak ka timi so kay ma cha betak sa ko nang ma cha silo zonga so ban tuken nang ma cha betak si mi kha kay ma cha betak si zonga apoy thelo asilo sila a general suspicion of reason minum koru akho na tu zonga modernism kan zau lai Postmodernism fian ko nak dengar John post ini sudah say after nak selama before postmodernism comes modernism and before modernism comes pre-modernism so mak apa ni kan zau pin halai kan nan fian ko lai an acute sensitivity to the role of ideology in asserting and maintaining political and economic power hi kru nak ne avai tin peng say kan society ya atlang pin akan uktu akan shuai tu elite group pol kha kaban tuk pol economy set politics as set religion zong as set atang pi no ngai tu tom ngai tu ti mi pol vial te kha dau kal nak lein mo asilo azum lo nak lein mo kaban tuk political structure can do nak mo kha lei khoru nak rami se nam fiang khom am so ha nan loi nan fiang te ko lai bro to lo vậy pakat pa cho pawon sim lan sim mi angai leo thai bak lo la aloi no ma pilong ni thlo man te awarwa da fiang la mo chu phun chi sala nan mo lo arwang cho ka chim man to kan a term ka thar ngai mi nan cha se kho ke ma ta ma kan thar tuk ve mo to ka chim mi ka thai thu ne mam ka thai thu ne mam ve lo chu so mo kha cha kan nan mo lo mo kha asia chun kha post modernism ti mi kan chian na kha jin cha chun kha han ra mi two paradigms ko ru ning phun ni western society western philosophy mo dominate rak tu atu rak ok tu kru aning phun ni chu thana ma jit da atlang pin khuwa kan dak ruwa kan dak chon ti mi kha kan zau talai pakan naka pre-modern worldview or paradigm or system of thinking pre-modern 300 to 1500 te ko se mo kaviel te chungkha kum thong khat le zali chungthong thrang khru na khat ko se mo zanga pakat naka faith in authority chimnu mi da se politics zonga hauda no ngai tu na se siang prang no kings and nobles the political structure plays power with kings and nobles their authority bolstered by long-standing tradition chimnu mi da si uktu ram uktu si kho na ding cha khan he chatia politics wa to campaign wa to len haulo mo he phasa wa chu len haulo you just have to be born within a royal familyส่วนมาขันสิคนอัน tradition นี่อ๋อเสียงพรางมีพุนเสียงพรางที่สานรามินสิจ้ามั้งบอยพุนนั้นสิจ้าที่คือเสสักแล้วมั้งคันนี้คัน western ครัวนักเฮ western politics คันนี้คัน government system ค่ะจู่ government system นักพันจู่ feudalism ที่มี was the near universal form of government feudalism ที่มีนั่นไทยก็รู้มั้ง feudal ที่มี system นั่นไทยก็ตะเขาบอยประคัตนี้เจมส์จัดอกนะจูบอยละจูจุงเดียวบอยงั้นเดี๋ยวนี้อกมีมั้งขันท่านี้เรียนจวนเปียกอันนี้เจมส์จัดตัวเวขันท่านี้ tax back ที่บรรทุกค่ะมั้งอันมาเลยเดี๋ยวมุ่งเจียวรักอกมีเดี๋ยวมุ่งค่ะรักสิจูจ้าอกตูช่วยทูน้องไงจูสิคนหนักถึงอาจารย์ tradition นี้รักเดียวกับมีปีปูชนินเสียงพรางสิมีบอยสิมีฉันค่ะสิ if you're born a peasant you will live and die as a peasant. Na social strata, na social class ka lon ko pung salaw na fiang kaloma.
วันคอนทราสต์แต่ตัวกันชนะจนกันมานั้นมาบรรทุก refugee เตะมั้งกอร์มรักรำมันข้าตัวไอซูมิโจเดี๋ยวสิตัวยูสรำจงอันที่บรรทุกินตัวCongress ตัวมี Senate ตัวมี Paul เจ้าหน้าล้อนั้นมากันมาบรรทุกเตะมั้งเคราจาม refugee ที่มุ่งรามินสิสิมันสละตัวโจอันวันนี้รวมติกา the most powerful institution อารียนดวงขมิ้นจังอัน social class ขลุ่นโคเซสนาเบลตีนทองกันเลยจะกลัวทองกันเลยจะงาหลานจนมักขับรถขรัวขบพุงสเบลละมั้งสิฝากอินอาช่วงมันจะจนสิฝากนาทีก็ไหลเชียร์พุ่นนั้นช่วงมันเชียร์พุ่นนาทีก็ไหลบอยพุ่นนั้นช่วงมันจะจนได้จงกันในมอลจงอ่ะในโดเราจงอ่ะนัดช่วงนักนัดที่เส้นนี้จากขันคาเรียนกันจวนก็ไหลจุดนี้จนอุกเสจุดนี้จนช่วยเสจะอุกโนเงหนักต่างอ่ะ faith in authority เขามันตุกโนเงหนักต่างขันช่วยเส politics ลงมาเสร็จละค่ะ religion เบียกนักแต่ the church like the feudal society was organized hierarchically with the local priest answering to a bishop and the bishop answering to the pope in Rome เบียกนักจงทำมาขัดเท่ากันเส pope นี่อิตาลีนมั้งวันนี้จงมีคริสต์ฟาเวียลที่ข้าอกดีกันนะอันมาตั้งบิชอปอันนั้นบิชอปตั้งขันเจกิติไลตั้งที่ขันตั้งอันนั้นเป็นนะมั้งพรีสบอลขับบันทุกสิและอันมาตรงข้าแอร์บอทให้ที่บันทุกบอลเลยขับบันทุกบอลตรงข้าฟิวดัลลอร์ดส์บันทุกกันมั้งโน้นเงี้ยนักตั้มปินเนี่ยสายตรงตั้มปินเนี่ยเรียนตรงตั้มปินเนี่ยมั้งจะลองสลาวเดี๋ยวสิอันนี้จะคริสต์ฟาบูทึมข้าเจ้าจานี้เท็กซ์น่ะเปกมีโจมมีสิข้าแต่ก็คริสต์ฟาบูเชิร์ชกันที่มีชิมโจอันโนงเงินนักรักษาตรงนั้นไทยบันตุกินพบนี้ตาชนักกับเฟรนช์มาเสียงพรางพัดชัวอังกฤษนะเสียงพรางพัดชัวจะจนวอชิงตันโปลาโมอันชัวแต่ก็พบนี้พระชัวอเปียตาลงเสียงพรางทิ้งสิก็สอมาลุกจนอันโนงเงินนักรักเงินข้าแต่ก็ที่สิอันมานี้ they set the content of your religious belief นังมาตินซุ่มคนอ่างนั้นไหนแล้วนั่นเพียงมั้ง individual freedom this is my own way of interpreting the Bible ที่ข้างหน้าแล้ว you have to agree with the Pope and the Church whether you like it or not นั่นเพียงที่โอ้คริสต์ฟ้าบุญเขาจะรักอุกนักต่างอักลมิเสจะเบียกนักอักลนิงปฐมนัก education จงอาหิน university ที่มีนักในมีอันที่ปวดนักโจรอันนักไทยเชื่อมีอันปีพุทธนักโจรมี Bible จะชงเงิน few canonical text เรื่องมันจะช่องทางจะโจรphilosophers ชงเงินอะไร Aristotle ที่มันจะครัวนักปวดช่องทางข้ารักเรียลเตอรีข้าปวดข้าเทียมข้าสกตาชนนักฮอลนาGreeks นะสิลุสิเลLatin นะเดี๋ยวมันตุปอลมั้ง Hebrews นะข้ามันตุปอลเทียมข้าจะเทียมสิ University ตรงอ่ะดูเป้าอินทรีย์ก็จองไรเย่ Biology ก็จองไรเย่Anatomy ก็จองไรเย่ที่มันตุปอลข้างหน้าแล้ว Curriculum ตรงข้าแต่นักเชี่ยวดีสิจุงเลยในตรงวิลเตะขามีนุ่งกลมเตนี้มั้ง The very few powerful bolstered by long-standing traditionขันนี้ขันเราอุกดีมีต่างกันมิเส politics จงอ่ะ religion จงอ่ะ education จงอ่ะโน้นไงตุนหานี่อันเชี่ยหนึ่งขจุลสกาวใจมันข้าตั้งมินิชิมหนักโน้นไงแล้วจูดีมุ่งจนทงกระจังอ่ะที่อย่างรองอันดักเกลจะจบ pre-modern paradigm ที่มาตัวนักกันมั้ง faith and authority จงเลยนี่อันชิมมีขจุลสกาวจุลสกาวจรวงคริฟ้าบุญนี้ไม่นุ่งพัดข้าใจที่ยังได้อันดักตัวคนน่าจะ excommunicate อันดักตัวน่าจะการจะเสียยูคริสต์อันเป็นที่หาเรา baptism ตัวที่หาเรามั้งข้าที่การจะสั่งขนุกปากจะไม่นุ่งเราบรรทุกอันจังแต่สนักเจนีวาก็ฟัดลองเจนีวาก็ลองใน2022อ่ะคันเจนีวาก็ไปช็อกจอห์นแคลวินรักช่วยมินหาคริฟ้าบุญตัวเบียค่ะอันกันชิมันจู่เจนีวาพัดอันเบียงพัดลองในเจ้าบุคัดลองสมุข้าแต่การคริฟ้าบุตรเนี่ยส่วนมีที่บรรทุกอันมันเสียจน excommunication ตัวสักเขาพอประจานเดียเปียกเราเบียงปุ่มโคเราจนพระจนได้สิทิลตรงขันทุกเดือนให้ดังข้าแต่เขาชงอาการอันนี้โจจนบรรทุกสิทธิกระไทยโคดีสิอารักฝากตุก
tu tham a chun khri fa bu na zong nan zong pai tilo selo mo pastor te ni be fak do kan tin ha chun nan nur chi mam la bia kan se man real ti lo kha le chun khri fa bu ni dan ta trai an dak phangแต่รวงอันซาปีงอตินคริฟ้านักเสจนเบียกนักข้า church ที่มีขนมเงนักรักเปกเสจู่ authority ที่มีชันิน faith in authority จู่ faith in authority ที่มีจู่ modern ชันนักมันเทียร์ตะก้า1550สองทางเดี๋ยวห้องจัง modern paradigm มันจะจัง faith in authority ที่เราจะเส faith in reason มินุมขรุโคนักข้าI don't have to agree with the Pope. I can think for my own. I don't have to agree with the church. I can think of my own. Kaya mating karuo ko, an ma nonge nakalaw timi. Tusa, tason na ka USC kan constitution le, this is so, Declaration of Independence. This is ka minso. Mga sim tato, mga bom tato. Ha? Constitution and what is the other one? Okay. Nan mi ku para ma tu he. Tha te mre hno. Kan za pi te moi pathian ni equal ten serdi mi kan se chu cha mi pakhat ni the pursuit of life, liberty and happiness, the pursuit of happiness. Ka ahuman dinay nga lang mo. Munong pakatiyo ka kan ruang di timi arat naka reformation rami se. Ka politics ng bangkal taman lao. Faith in reason, as they say, faith in the power of reason is the central pillar of the modern worldview. Faith in authority timi nolngay nakchung lay shuay tu nolngay tu siyang parang Popeที่บรรทุกปนนี้อันโน้นงี้นักตั้งใบชมดีที่มีชันขันหันเกลตาเกกันมาเตะครัวโคนักกันโอ้ที่มีครัวโคนักจุลงะเรเนสเดคาร์ที่มีนั่นเทเบิลมอร์เดคาร์ที่มีนั่นเทเบิลมอร์นั่นเทเบิลก็ติดกับว่าเดี๋ยวสิคะอันไปฟังอะไรกันมี phrase พักค่ะ I think therefore I amข้าขรุนักฮอนรัตนักข้า faith in the power of reason มินุงนี่เห็นเสียอาจุงเลยที่พรมนึงสิจุงเราขรุคนนักกันในจุงที่มี reason ค่ะเบปีบิกะห้องไร capital R มั้ง reason มันอะเวีย lower case R ใช่ไหม capital R มั้ง upper case R reason นี่ขันข้า authority ที่มีข้าฮันเต้จุงจะเสีย the rejection of authority จุงเลยน้องเอ๋นักข้าอันหันดาวจังเดี๋ยวจังค่ะ Reformation ราสเลมว่า Martin Luther King เต John Calvin เต Zwingli เต Paul นี่ขัน Pope Papal Authority ที่มีขันหันดาวจัง Pope เนี่ยกันอุกอกสโล Bible จากงกันซุ่มนักงะมีนุ่งพัดนี่น้องเอ๋ยิงสติลล์ที่มีครัวนักข้าอหงราจุดนี้ได้หันเชื่อปี Sola Scriptura ที่กันที่มีScripture alone Bible จะลงเฮกันซุปนักคำปีกันในบ่าวชั้นหนึ่งมีเบจิดูข้างบิกดิ่งอาศิออกอาศิที่มีนุ่งจุดจุดนี้สินั่นมาบรรทุกกันมาบรรทุก layman พอใน Bible จะเรียกเขาเสร็จแล้วช่วย right only the bishop has the authority to read the Bible and interpret the Bible and teach the Bible you have no right to ask question okay you have no right to ask inquiry ว่าเหตุโคนักตรงนี้เราอันชิมิปอกซุ่มสกาอันเดินปอกซุ่มสกาจะลองสรุป Latin นั้นเดียวให้โจ้ Latin ลองนั้นจะลองonly the elite the educated ไม่ต้องลองเรียนโคมิสติเขาจะการดูเป้า and exploit ตัวโคสิจะลองauthority จากซุ่มฉันสมมติเราจะ say no Bible ใจไม่พิกุจงกันพักตัดจังไรอันมาตินเรียนหนักนั้นในเวจังหาวจะลองBible translation ตรงขารักรัตนักสินั่นมาโปรจงเฮไงที่สินกันบ้านชาตุเตนันดูออกโซมารางกันเดือดข้อลายกันเดือดข้อกันมา version เต็งกันเดือดข้อจังเอามันนี่กันยังแข่งเขาที่หาเราที่สรุปมั้ง because you have an access to the Bible yourself you don't have to rely or depend on anybody
นังมานี่ขันจะ judge โคจัง pre-modern paradigm pre-modern รู้นักจนมาขังแล้ว Pope นี่ Bishop นี่ Priest นี่อันชิมมีค่าดูตรงเจ้าล้านสักค่ะจุดนี้จน Catholic อุกนักเป็นนักพิฆาอันหันดาวข้าตะยุโรปจนนั้นไทยบรรทุกเองยุโรปจะมาตรงเตะเขามั้งตัวยุโรปจงอาคันเจตาสีข้าเลี้ยวแคทอลิกอุกนักรักเดียร์นักปะปะว่าคันตาชุดนักสวิตเซอร์แลนด์นั่งกันเสียจนสวิตเซอร์แลนด์เคเจนีวาฮองคองจนกันพิจูฮอลพุลินพังจมูเฟรนช์พังมีนเฟรนช์พังมีนจนเยอรมันพังมีนโรมาเนียพังมีนจนอิตาเลียนพังมีนจมูขบันตุโปลอันมาเลแคริโกอันมาเลนัก territory เตกันตาชุดนักreformation รักโทนนักเสียกันจนข้า reform โม่โควิดนั่นกันสมัยเสร็จแล้วFrench เลยกำเนิดทางสุดท้าย Roman Catholic กันกันทั้งที่เจนีวาหาจู reform อันกันที่บรรทุกจะบรรทุกกันที่zwingli นักเลยนี่ตาอันนี้ชั่วเลยไม่ใช่เลยจูขบันตุโปลจงข้าดังเต็งกันเฮ้ถ้าจะนักดาวเรื่องที่นักดาวเบี้ยฟังเดบิวต์สลองสมอเสร็จเลยมั่มละบายน้ำบักนักดาวสิรักท่าสิที่เส้นบักรักหลวงตำตุกรักหลวงลูเทเรนที่บรรทุกคาลวินิสต์ที่บรรทุกคาทอลิกที่บรรทุกนักดาวนักบายน้ำบักนี่ที่เส้นบักนี่จุบนักหลวงบักจุบนักดิกชั่วคนนักหาดิ้งจากที่ papal authority ตรงนี้ท่าดูเวลาสมัยเสร็จแล้ว reason ค่ะ enlightenment รักชั่วปีมี reformation รักชั่วปีมีไม่นุ่งให้ปุ่มปับข้าเจ้านี่โครคนหนักหน่วงกันในขวากันดูดเข้าที่มีนี่ขันอันวันนี้ดาวจิมมันตะกจนที่เส้นตรงตั้มตุกอลวงแล้วข้าเวียลเตะข้าครีฟบูดงอาคันกันแต่ขันวันกันเลยสิเป็นที่นักจะสิโจนนักเลยจะกำจงอาคัน geocentric to heliocentric ที่มีนั่นไทยมันจะรู้ออกนั่นไทยก็รู้มั้ง geocentric จะได้สิข้าหรือ geocentric Aristotle เนี่ยกันโจมตีอย่าง Aristotelian belief that the earth is the center of the universe ที่มีค่ะมั้ง the earth is the center of the universe นี่ค่ะตัวนี้กันวลัยเฮลที่มีรู้นักค่ะใช่ไหมมาขารู้นักค่ะ Nicholas Copernicus นี่อาจจะติกา cosmology อาจจะติกาอาจจะแล้ว no นี่ค่ะตัวเฮวลัยนี่เฮลมั้ง heliocentric นี่ค่ะตัวเฮลายอาดังโปรตุนี planet โปรตุนีอันเฮลที่มีให้ตัวคนนู้ข้าเราจน flat earth อันนั้นจะมีสิ่งมั้งวันนี้จงข้าเพลงที่อ่ะตัวเห็น flat earth โปรตุนีมั้งฮะนั่นก็เทียบตัวเอา flat earth จะมีวันลงแค่ว่า space กันหนึ่งกวดเท่านั้นแหละวันนี้ปุ่มกวดจะนัดตุ่มติกันนักกันช่ำเวียนละค่ะ flat earth นักตุ่มเตียนฮะมั้งวันนี้กินลีนี่จนเวลาอะไรฟังอาศัยในการเฮลที่มีครูนักบอล long standing tradition ที่มี Bible จากการ interpret ตัวนักไปร่วงคันนี้รักเกลปีมีครูนักขัน Copernicus ที่หันนักชัวก Galileo ที่หันนักชัวก Isaac Newton ที่หันนักชัวติกะมั้ง science และ cosmology อันนั้นพวกนี้ค่ะวันนี้ดันตุกติกะขันจวงตัว Galileo ที่ปนนะคะ house arrest นักตัวนักชัวนักโจนเปียกมีเฮ Bible จะโจนเปียกมีเฮกัลChurch authority นักกัลอันนักที่จะขัน House arrest อันนักตัวนั่นจ้ะข้าเลี้ยวชันนี้อุกตูรักดาวจุดที่รักนุ่งตุกสมัยเสร็จแล้ว reason ครัวโคนักบอยปานักเปียกมีที่มีนขันอันนักกัลพิจา Aristotelian worldview in Galileo เต Copernicus เต Isaac Newton เตมั้งครัวนักอะไรin geocentric in heliocentric กันที่มีวันไรอะไรที่มีนิกาดูตัวอะไรจุดที่มีค่ะวลัยฮีเพียงเล่าปุ่มที่มีค่ะคดีนะคดีตัวจนกันนี่จะจนอัตุสะกันนี่จะจนเวียครูหารอมที่เราใช่ไหมอันนี้เลี้ยวจนวลัยเพียงที่เราซุ่มแปลงมีค่ะควรจงฝากพี่น้องกำเราจ้ะข้าเลี้ยวจนวลัยปุ่มที่รักชิมจ้ะที่รักนุ่งตุกสมัยสิเราตัวชิมตุก reason ครูนักค่ะ modern paradigm เนี่ยเป็นการพิมพ์สักขันขับปวดค่ะห้องชวก no ค่ะนั่นมันเพียงก็รู้มั้งข้าจะจุงเลย papal authority ตรงข้าreject กันหันตัวจังโม authorityป๊บๆ reject กันตัวจัง
politics จงอาคันเดสิข้า kings เดี๋ยวงาดา US จงให้กันนิจานะคันที่ดักกันพันข้านิจานะกันพันมีคันเดสิ July 4 คันเดสิ independence from who from England from the British right เจดา independent กันหลักมีสิเสียงประธานครูนักเห็นเดี๋ยวสิ democracy กันตีมีใช่ไหมตรงนั้น democracy ที่มีท่าที่อิราณมุติก็ดูอเมริกัน democracy สลับมั้ง constitutional republic กันสินั่นมันเพียงมั้ง democracy ที่มีชื่อ is pure majority rule สิมั้ง it doesn't work in the real world okay เดี๋ยวสิจังเหียเป็นที่เล่อาร์ปักแค่สลับมั้งเขาสาดักกันไอ้ล่ะจะว่าอุ่นหลักเลยจังเหียเป็นที่นี่ว่าอุ่นหลักเลยอาร์จะดูตรงที่เขาจะเอามาค่ะ democracy is a pure democracy okay majority rule มาค่ะ US กันพันไม่ใช่เรานั่นไทยดิ่งมีอ่ะมั้ง politics ต้องกันชิมงานแล้วกันไทยเราโจ้ constitutional republic ตรงกันสิโจ้จุดว่า main ที่ post ไม่เท่เลย California คือทุก million สมลูกกันไหนมีเค senator ประเทศดักกันไหนเวค่ะ senator ประเทศเจ้ากันไหนเสร็จแล้วมั้งกันนี้คัดดีจุดเราเสร็จแล้วโจ้ majority rule เสร็จแล้วโจ้ California ฮัทเที่ยวเพราะว่าดังเบี้ยที่กันจุ่มปีดีไลแคลิฟอร์เนียรองทางเท็กซัสรองทางกันอุกดีเลยจะสลบมั้งมาข้าอันที่จะมีสิมั้ง democracy กันนี่โจ้ constitutional republican สิแค่ชิมดูมีโจ้เสียงพระอุกนักตังเงินอังกฤษเสียงพระอุกนักตังเงินข้า rejection of authority คำตุกงงเงินนะครับเป็นอัลติกากันมา USA ข้าครูนักรักระมั้งจัวจุ่มเดียกนักที่ปวดห้องชัวร์เบนจามินแฟรงคลินเดปอลแมดิสันเดปอลเจมส์แอดัมส์เดปอลนี่theistic belief ที่มีปฏิญมินขัน deist ที่มี deism ที่มีครัวนักฮาร์กระเดี๋ยวสิปฏิญในวันนั้นเลยเสียร์สมัยนั้นที่โจ he doesn't interfere with our everyday lives no he created the world he set in motion and he took his hands off no and we're left on our own ปฏิญข้ากันนุนนักไอ้ทักที่เราที่มีจุดว่า Bible จ้าจงข้า edit อันตัวยิสุคริสต์ miracle สัตว์มีพวกคำอัน deleteแล้วก็ให้ชิมดูมิจุมาค่ะ US กันเดียวนักชิมจงให้เจสิค่ะ pre-modern ครัวนักกัน modern ครัวนักรักรามีโม faith in authority to faith in reason ไม่นุ่งเวลแต่กันขัดดีที่มีครัวนักแล้วก็มันเช่นจะฮีก็นักรำปีจงรักเดียวนักสิเสียงพระงันจุดนี้จานค่ะอันนี้อังกฤษโปรตุเกสนั่นจวนสโลโมกันจะกัน off ดีค่ะ independence กันละ kings ตัวตรงอ่ะ kings of village จงอันในปาริโกสมัยสลับจะมินลองสิข้าทานอยู่บนตรงโน้นไงหนักค่ะเปรกันสิเราจนนี้จนตัว postmodern ที่มีข้ากันหันเกิดจังไรนั่นมีกู้มั้งจังเงินข้า postmodern ที่มีเฮ define ตัวอาหารตักนี่สิที่การตรงนี้จากพุ่นปฐมก็ที่มีปีนักข้าดังตำลักกระเรียชั่วโมงฮิซองนี่เห็นก็อีกก็ปวนตั้งไงมิโจ what is postmodernism มันที่ละตั้งหา okay give me a succinct definition of what postmodernism is ที่ค่ะ that's what I expected right มาคาเรียก็ดูแปลงมันสิมันเสร็จแล้วอันเกลจิมาเม่เขาไม่ได้ define ตัวเขาหรอกdefine ตัวฮาร์ตุกมิสิเม่อามินจกันไทย but define ตัวฮาร์ตุกนูเห็นเราไทยนั่นฮาร์ตุกจะลองอับขัดปานนี่จะเอาเจริญตะก้า how to understand women ที่มีจากก็ช่วยแล้วจอกลายอย่างไงเจ้าจะปาปนเทกันดูนะจมูกอาชงอะไรกันจะเสีย blank page ลองเตะเสีย meaning you can't understand women that's how God created them right to be the most complex creature on earth I've been married 8 years I haven't understand my wife ใครคนนั้นเสร็จแล้วมั้งค่ะ so postmodernism ที่มี define ตัวฮาร์ตุกมิสิ butฮิกายประชากันลังแต่ละฮิประชาฮิเทนนิสประชาฮิไอเจลปาดิงดมิสิจู่ว่าสมปักเตะกันหลักแต่ไรจู่ zoom ตัวมิจนากันเจ้าไล่ที่มีค่ากันทันเจ้าแต่ไรโม่แล่ปฐมเลยเชื่อชังกันดีๆอะไรค่ะประคัตนัก number 1 postmodernism challenges the enlightenment confidence in human reason postmodernism ครัวหนักในส่วน modern ครัวหนักมินุ่งครัวคนหนักค่ะ it challenges it โม่สรุปเฮ้ไม่นุ่งครัวหนักทรงเฮ้ฉันครูเราตะโกที่มีค่า challenge สันตัวปัญหาหนักประกันถึงกันกับที่ทันจะไรโม่ postmodern thinker believe that human person is heavily situated rather than a neutral observer ไม่นุ่งไก่มาทรงเฮ้
You can't be a neutral observer. Mo. You are influenced. You are a byproduct of your surroundings. Nanuna pan in zone piak mi kri fabun in zone piak mi politics in zone piak mi kaviel te product na se. Mo. You are not a neutral observer. You can't be neutral. You're always biased. You're just a product of your environment. Patumna, it rejects the idea that language simply and transparently captures the world around us. Hol ti mi riman ni jo hol ti mi bifang he hol ni hin ta chut naka bifang cha ni hin. Okay. Ma he da se a book, right? A book. Oh, anu ka fit lai mo. Anu ka fit nga che za khan. Language kan ti mi ni hin. Language itself is biased. It can't capture the reality, the outside reality. Language itself is biased. Tika ankalpim. So you can't nakating ha. Hol cha hol kan ti mi he. Ta chun naka Bible cha chim sia chun Bible cha na chim mi jong he. Asikhula ti ok thalo mo. Achim mi he aidang kho mi se. Language is not stable, it's fluid. Fluid see a stable lo. Atu gender dong kalpisalo mo. Gender is not fixed, it's stable. Sorry, it's not fixed and stable, it's fluid. Fluid TNT. Kacha to say genders ka. How many genders do we have? Yes, we do have two. But atu sana like hundreds of them, right? Tamduk mo. Hey, siya jete ni 2022 liyo kan anak kasom na gender kong ka kan nakachon pe katampi ka kan kachimchang mom ko se. So cha bia hol ti mi jong he aleng lei siding tak alang tar kho tu selo ti kha tamdong ko fit ra nuwa. Now, number 4, postmodern thinkers view truth as something that is created, constructed by human beings, rather than something discovered that is, in some sense, already out there. In other words, you don't discover truth, you just constructed truth. No, cha ani bifanga bapingam so constructivism. We constructed truth. Betakti mi he vampu mi selo alenga ummi outside of our human minds, outside of your subjective opinion. Alenga ummi selowin nang ma le kay ma ni kan ser chommi asi tia anzum. It also rejects the idea that human self is stable and continues over time. Minung zong he a stable mi kan sining tin kan via stable mi selowin le chan ni aliam pi zonga ai theng lang mang lo mi selowin ai theng lang mang mi kan siti mi idea kan kalpi mi ka dong tam kan chim telai. Chon porok naka it doubts to whether the methods used by historians and those in the social sciences provided any hope of arriving at objective truth. Meaning, tuan bia timika, the historical Jesus, right? The history about the founding of the USA. Tuan bia vielte ka historian po nan chimika skeptic and say, mo, come to methodology min po dong ka a bias misitia arud minse. Kadong katam dong chimtelai. Postmodern challenge the traditional idea that Europe and North America are somehow morally superior to countries in Asia, Africa, and so on. Nitak ram leina ram na Cawnnak mo chia tha ti mi Cawnnak ko nga hen. Asia le ki Africa ram leina kan sang de nai sai lo mo ti mi idea. Hi rim hi tam do dong ka chim ti lai missionaries po dong ne anilak lo ngai mi mo. Atua zebi fangda ala ngai ti kan ule po dong an man ngai mi an man nak aruang an thai nga mo ti dong hal ka du ngai na so colonialism ti min manga selo mai colonialist the colonialist pol ti anti lamang mi bifangrat nakhe chu da san ramis marang pol ni tak lei pol ni chu lei pol kha an ma moral Cawnnak kha an kan pek no an ma Cawnnak kha sang deu ti an ruwa an ma kha enlighten ti an ruwa an ma kha develop ti an ruwa ti kan ni kha barbaric ti ban tu an kan ruwa mo chulonga an kan thlen akan tu ok selo kan home man kan thar hello home man kan chiat hello ti mi Cawnnak kha chen kalpi mi chunan zoom mo
Akan hal chan te lai mo, sorry. Postmoderns have come to increasingly see truth as more therapeutic in nature than aesthetic and objective. Again, truth ti mi he more therapeutic, meaning aleng o misalo nang ma cha athan hem mi si achun ti mi mo. Chun ni chun da hon trin ti chun pragmatism ti mi hon pragmatic. Whatever works is true. Practically into khom po cha thakau. Ta chun la ka takau. For example, let me give you one example, right? If you're lonely, then have fun at clubs and end up having premarital sex with someone that you meet at the bar or in the club. It's not wrong as long as it helps you, right? Nang ma an bom tu sia kan chon makhathilin tu mi zong kha apoy lo. That's your truth. Coping mechanism ban tu ka ro mi sang. Nam fiang mo zong so. Okay, Cawnnak. Postmodernism see meta narratives. Mahi tam dong ka chimte ding mu chu se. He khri fa kan chom piak na khe kan zau ding mi bi phang chu se. Meta narratives as inherently oppressive and as generally beyond the ability of humans to grasp them. Meta narrative is a big story. No. Overarching story. There's no such thing as overarching story. There's no such thing as uppercase T truth. It's your own version of truth. It's local stories, right? The Bible is not better than the Quran. Christianity is not better or it's not more truer than the Buddhist, right? Meta narrative ti mikha. Meta narrative ti sa naka ideology pa kasko mo. Capitalism ti bentuk, Marxism ti bentuk. No. Ka overarching theme pa pika. Bible sa kan mo creation kan mo salamay. From creation all the way to consummation, right? And beyond. They rejected the idea that there is such thing as meta narrative. And even if there is, we don't possess the ability to grasp that truth. It's beyond our ability. Kan ma ni kan hei mu kho mi jong ka vum man se lo kan hei mu kho mi kan hei thai kho mi se lo. Dong nak bi ka pra nak se postmodern reject what has been called the omnicompetence of reason. Menung khro kho nak dau mi ka se kha pakat nu kan kal chan lai the 250 se van dir ta to kan zau nan mi ku pa van dir ta to coconut ka van to ta to nan thiam ma sia je van kan throi ta to dang fa ten coconut ti mi kha nan thiam ma sia sa lo na kan to pi ton na ka te COCONUT ti mi kha thai lo te nan thiam ma ho ta thiam just kidding two ka to kha kan je tan tham bia all right kha pakat nu phan kalai karang kolai mo as I promise pathum le pakul chang ka mak kala pakat naka reformation ni rakso pe mi enlightenment ti kan ti mi western Cawnnak on kan 1550 song ra hong nge kheng mi kha challenge an to chan zero na challenge an to menum Cawnnak he athang chau thwa malai volai he we're going to make the world a better place more by the power of human reason ti ti mi kha zero na challenge an mo velo chu okay this time involves the rejection of the key beliefs of Enlightenment modernism, especially the confidence in human reason and René Descartes' conviction that we could achieve certain knowledge by following his method. Ka scientific method kan timi logical positivism ti kan timi minum khoro kho na kan khan volai hi kan rem thlo malai e athalai ka ma kan kalpi thlo malai minung ni tha ten if we collaborated if thati kho kan ro sia chon we're going to make the world a better place anti saloma from 1550s. But what happens in 19th centuries or 20th centuries? 20th century till major, there were two major events happened in 20th century. What happened? The first
World War and the Second World War, right? And then Korean War, Vietnam, Cold War, thì bọn tụi Việt theo class lâu mà. Khá thế cả anh ruộng mình cho xin ý mắm chung lâu, mình nung hay cái khruộng nạc thăng sâu rùa cái ta tiền gì xí, giấy lúc nào mà lại mà cái thả chán mà. Ta cho nạc Holocaust tin ha, mình dậu tất cả mà, concentration camp than dậu than tất cả khăn, this is not right. Reason kan tìm hiểu thảo gì đúng không? Hitler này kan ma Aryan mi phun he, mai kan lại Jews boy so kan thà đi thằng lại, kan ma Aryan mi phun long he, ma le ka hlang ding mi kan sti mi khruak nak ha. Russia rama Stalin ne tu mi, Cambodia Pol Pot ne tu mi, tuluk rama Mao ne tu mi, mi thà lại nó nak về millions and millions of people die because of modernism. Minung khruak nak ni khavial te ka chuak PC tian. Khata khan reason chungi confidence an nei mi kha atlaw di. Nam phiang mo atlaw di. Chu cha ma su reject an tu nak se. Bahina ka postmodern places heavy emphasis on the fact that our beliefs, na khruak na pommi, and na kochuan ning vial te kha, azapi sila mana, na sining ni aser chop milong te se. You're not born with it. Kata ka na chuan ning, hiti na zoom ning, hiti na tuwa ning, na sining kha, na chuap pi misalawen, na pong kam ni anser siyam milong te. Na si, we humans cannot look at the world reality with complete objectivity, but only from a particular point of view that shows the massive influence of culture and the environment we grew up in. Kan Chunhnak ni akan sersiam mi kan se. Minung he neutral observer kan selaw. Ta sunaka lai tangarak suak lo, kri fa chung karak suak lo, kri fa na salai mo. Ha? Selaw comment kita kau. O kaban tu kan an kalpi mi se. Aturak thumi vialte ni ta Chunhnaka atu leo hot ngai mi issue si mi ta Chunhnaka transgender kong gay marriage kong tiban to ka apom mi tampi nan umlai ka zoom lo. Nabelten California rong thang gay po community rong thang chuak vela so na he pom tuk ve phone nga ti ke se an chim du mi se. No. Na chuak nak na Chunhnak ni khan na khruak nak jong kha answer siam di neutral observer na selok ti mi idea ka se. Turunga kri fa na zup mi jong he nang ma ti na zup mi selo chu ti mi kha mo nanu na pa ni an influence a se church ni influence an to cha se na teacher ni influence an to cha se ti an ti natin some a che ko cham han ve cha but it's not entirely true. It is somewhat true, but it's not completely true. Eventually you have to make your own decision, right? After given all the facts. Language. The cat is on the mat. It captures the ideas that there is a cat. External to our minds, a mat, and that the cat has a particular relation to the mat. She is on the mat. Chizote per chunga thu ti kha namhu mi kha chizo ti mi jong kha nang man ro so mi sel tak mi se mo chizo ba kha sa ko chu chizo chu per chunga thu na ti mi jong kha chu chizo la per an pe tai dan asul chu per chunga thu mi si ti kha namhu mi se mo ma kha kha na zum lo zonga selo mo mai kum zonga khen ma kha chu kha reality kha thang ko ti lo selo mo naman phiang mo mo tompal te ban sang de mo an zum lo mi cho khati nam hu mi jong kha asalo mo stak tak mi selo ti kiska. Language simply can't captures the reality. The postmodern thinkers reject the idea that language accurately represents external realities and the idea that language is stable over time.
again it change I thang nang mang fluid ase a stable mi solo fixed mi solo today ruang ada ti nun thai mo naw le ha language ka stable ha se lo ka bible ta khe chung e text field te khe I thang pang la dak salo mo chan ka kan dak chok la kan du ing pok kan le kho chu salo mo another generation will come up and undo pon an le velai chu cuz ta chu na ka jisu khrine I am the truth, I'm the way, the truth and the life. Nobody can come to the Father except through me. Kay ma sin na tilo pas man phan khalo ti mi tha kha. If it's not fixed, if it's not stable, then kum thong hi rau nu chon kan du to le kho sang hat na ka sakong ha. Jisu khin a chim mi kha man tak tak lo dak sakong ha. An ma ta liok thak phan ko min lai na te tu cha ai theng chang. Oh, ti mi ban tok. Jurunga da denomination tapini gay marriage han nak pom mi transgender te po gay person po pastor nak pom chu ma. Naman fiang sang mo ka chim du mi. Khoi je nak khaban tu khuru nak kharat. Nan fiang tio. Ta chu naka khrifa bua nu ni pastor tu nak selo ti mi kha atu nak su kau ti mi ta khanarat nan thai mo. Human rights, women rights, the right to vote. It comes from the culture. It does not come from the Bible. And then kati arak chaw hang po kha tu da khoi da nan thial chang. Denomination churches who accepted women pastor, what do they move now? They're starting to accept the gay pastor, the transgender pastor. Why? Why would you deny their existence? Just because they engage in homosexual activity doesn't mean they are a human being. Why do you discriminate? Do you see where I'm going? Kan rarin hau chu, khoi na hi ban tu khru na krati kha. Postmodern thinkers view truth as something that is created. Again, truth is not something that you discover. Truth is not independent of your mind. It is dependent of your mind. Alenga umisolo. Oh, God exists. Yeah, God exists. It's truth, right? But it's something you constructed. It's not something you discover. Or there's such thing as male and female. Right? There's such thing as two genders. Well, there's something that you constructed. It's not something you discover. So guess what? I'm going to construct my own version of truth. So guess what? Now we're going to say we have hundreds and hundreds of genders. This is my own version of truth. It's not something you discover. It's something you constructed. You guys understand? Fiang Ma? Oh, sorry. Descartes, Locke, John Locke, many other philosophers view truth as something that exists prior to humans thinking about it. Truth always existed, whether you acknowledge it or not. Jesus Christ ka zoom lo, ka zoom lo pati man lo, ko lo mo ni so, peng ko. Nang ma zoom lo ka pa piso lo. It's already there. Right? Hey, you can deny gravity, right? Hey, I don't believe in gravity. But okay, 2 stories va jump to. You can't deny gravity. It's truth, right? Gravity does not respect your opinion. Truth does not respect your subjective opinion. Sorry to burst your bubble. So truth is something we discover. Koi kala kan man ri biak na Bible study they say, oh, so how it ndama hi verse nang na sa na fian ning si. Right? I don't care how you understand that verse. I just care what that verse means. Kri fa bu dong kan thel kon ra chu slow mo. Hey, there's only one true
interpretation. Okay? What the author meant. If I say, I'm hungry. Karol jam, dia ka chim sia chon. Karol jam ti ka chim ka hinukum thong ka zonga, ai thang nei la karol rak tam ruang ka chim mis ko. Ai thang ballo. Nam phiang mo, is stable and fixed. Doesn't change. The Bible is the same. What Paul meant when he penned that letter to the Ephesians, that's what he meant. You don't get to interpret however you want. That is why you have to put on that lenses, the first century lenses. And then after that, interpretation through interpretation the application to akan. How do I apply this truth in this day and age in my everyday life? Applications may be varied depending on the cultures, depending on the age. But the meaning of the text is always the same. It will never change. It will always be there. Without Jesus, nobody can go to the Father. That text will never change. Okay? Truth is something that we discover. It's not something that we constructed. Hey, if we constructed our own version of truth, I don't care if the red light means stop, right? I'm just gonna go ahead because the red light to me means that you can go. That's my own version of truth. Because I have the right to construct my own truth, right? And so are you. Truth is independent of our minds. It's something that we discover. It's not something that we constructed. Reject the idea that human self is stable and continuous over time. Okay. Methodological objectivity. A historian carefully following MO would be in an excellent position to know various historical truth. Truth discovered, not constructed. Postmoderns reject methodological objectivity on the ground of situatedness. Even the historians are biased. They can't come to the objective truth about Abraham Lincoln, about Martin Luther, right? About Jesus. They're biased. So, skeptic. You doubt whether Alexander the Great exists. Historian po dong kan zoom tin halo zero nga research antu anaka kaman tu methodologies and zoom dong kan bias ti kan ron. Kata Bible ta til tu po dong kan say, why would you believe, why would you accept at face value what Paul wrote 2,000 years ago, right? Did Paul actually say this text? Did Jesus say this, right? Matthew, Mark, John, Luke, tell me, hey, do you really think this Jesus really say this? How do you know, right? Skepticism. Why do you claim Christianity is true? Why do you think Christianity is the only religion that presents the truth about God, about life after death, about human nature? How dare you, right? Why would you say that Islam is wrong? How can you be so sure? Why do you think Muhammad is wrong? Right? How are you so sure?
Why do you believe in Paul rather than Muhammad or in Gautama Pathian, Buddhist Paul Pathian? One of the central claims of most postmodern thinkers is that human history, rather than being marked by fairness and decency, has instead been characterized by massive oppression. Oppressive ที่มีฟังมันไงไรนั่นมันเพียงมอ white peoples are oppressive. Right? Guys, zeruangada atulio Israel Palestine boinaka. Why do you think that out of a sudden, why do you think we have so many Palestinian supporters in the United States within a span of 4 or 5, 10 years, right? When this kind of war happened, almost all of the United States, but why the Palestinians? Well, they just simply believe that the United States is oppressive, and Israel is oppressive towards the Palestinian. The majority is always oppressive toward the minority. We don't care what the minority did, right? As long as you are the majority, we will label you as oppressive. So for example, nang maka atong daw minsi, right? Kan me daw patin ikan an chui an tong an lam chi salo mo. And then na defend level kate na bank ve atap le an ipo chun nang ma sual sin ti ko lai. You are being oppressive. You know, you're stronger and he's weaker. How dare you defend yourself? So cannibalism. Minung sa 18 ha. India ra me na practice me widow burning. An pasal ni an chi dak me an nupi le po an pasal ruaka te mi me khang chi ten ha. Okay? Africa ra me polygamy. Nupi tampi nei kho ten ha kha. Missionary bakal te ke machom piak ha te ka kan. It goes against the teaching of the Bible, right? The Bible only permits one man, one woman. You don't burn the widow at the stake, on the stake. You can't marry multiple wives at the same time. But they have to challenge that. They have to change that mindset, that thinking, that culture. Because that's simply wrong. So American, European po ang kuruan ng moral ka. Africa, Asia nakarak mandeu. So Bible tani arak jom piak na culture man ruang ase. Kani kan Bible tarak thelo mi sinakan culture ka rem lang mangha. But to postmodern po kuruan nakachon amman helo. How dare you change their culture? No. In their belief, in their ways of thinking. You tyrants, oppressive regime, colonialists. Okay, again, truth is more objective. More therapeutic. Richard Rory embraced and advocates the idea. Richard Rory didn't how he can local stories rather than truth. So better views are not any truer than any other view, but they could better help us cope with the difficulties in life. On this view, coping takes the place of truth, and better views are seen as therapeutic. Hey, whatever makes you feel happy, go ahead and do it. So, what happens? Follow your heart, right? Follow your heart. Because truth is therapeutic. Do whatever makes you happy. Where did that come from? Come from this kind of thinking. No, do not follow your hearts. Okay? It is the most wicked, deceitful thing. Jeremiah Chunhnu. Do not follow your heart, follow Christ. Right? Follow Christ. Do not give in to the moment. Again, truth is about therapeutic, whatever makes you happy.
you should do it. That's your own version of truth. Just believe whatever you want. Your pastor has no right to tell you otherwise. ปกวนักไม่ตำแหน่งกับชิมท่านแต่ไร A meta narrative is Lloyd Hart ทีมปาตรงนั้นเทหาวโฟน no Derrida Lloyd Hart Rorty ฮิปโปฮิป postmodernism กันรัวโดยสังกัดอันมาโปขัดเทอันหาวผมก็แซ่จุปานี่ทีมิจู postmodernism is known as incredulity towards meta narratives อัมมานเตียตัวเบียอเทียลมี Bible จ้าเสียดังๆลองเสียขวิลแต่ค่ะ zoom เราหนักมั้งจุง zoom ดูเราหนัก incredulity a meta narrative is an overarching story or worldview a story that claims to describe the main elements of reality in one big story ตัวนี้ก็ชิมจะไรต้องหนักมันก็ชิมถึงมีสิค่ะมีปังอาจางกันเองกูหลักหมักอะไรมั้งOkay, you know what? Okay, meta narrative and versus local stories. Okay, the scripture, the Bible offer the grand narrative, spinning a tale from being creation until consummation of time and beyond. Thus, if postmodernism is incredulity toward meta narratives and Christian faith as informed by the scripture is just such a meta narrative, then postmodernism and Christian faith must be antithetical. Postmodern Quran, there's no such thing as overarching story. Nothing or nobody or no books possess the whole truth. The Bible doesn't even possess the whole truth. If the Bible claims that it possessed the entire truth, the whole truth about God, and the nature of sin and the nature of life after death, they rejected that idea. So if the Bible is just a subjective collection of books that is no better or truer than the Quran or Tripitaka in telling the truth about God, the origin of humanity, and life after death, or if Jesus Christ is just one of the many good teachers who is no better or truer than Muhammad or Gautama, then we should not claim to possess truth over other beliefs. But because the Bible is true and the meta-narrative is presented, all other religious or philosophical beliefs that are contrary to the Bible's truth claims must be false. Naman fiyang mo, makati kasi. Politics education ko nga, cultural issue pagkat nakaruan ning ka. Does it come from the Bible? Asilawa nang mati na ruan naksoda si silawa na professor na chimi masilawa na hole kampo na peer group po na ruan ning masi asilawa makaka culture pini atlang pin culture at large ni apom misiro nga dasi, right? If you just go with the flow, if you just go with the current, that means that you have no backbones. Tingnan mo. Bitak chung ana diang amlut nak sekolah. We're called to live a counter-cultural lifestyle. Chantuan akalpi mi he airal ka dengan kan chau mi kan si. Atu kan ram zonga nan ma mino pos zonga college nang Cawnnak atlang pin alarmi pol he. Khote kan aramin si. Koruaning dating ko nga se marriage kung asa se, government functioning kung asa se, social issues asa se. Let's talk about one example, abortion. Why do you think abortion is wrong? Well, as a Christian, the Bible informed me that life begins at conception. That is why I believe, not because of my own subjective opinion, but because of what the Bible presented, is wrong. It is killing an innocent human being. It is not a clump of cells, a blob of tissues.
right? Why do you think gay marriage is wrong? Well, I think it's wrong not because of my subjective opinion again, okay? Because the Bible presented that marriage is between one man and one woman. God did not create Adam and Steve. He created Adam and Eve, right? Why do you think premarital sex is wrong? Well, again, not because of my subjective opinion. Because the Bible says any sexual activity outside of marriage is wrong. Not just homosexual activity. Premarital sex, adultery, masturbation. It's wrong. Not because my parents told me so, not because my friends told me so, because the Bible tells me so. So I always love this song, right? Jesus loved me, this I know. Why? Because the Bible tells me so. The Bible presented a meta-narrative, okay? History is linear. It's not cyclical. It's linear. There's a beginning, and there will be the end, okay? Jesus will return one day, second coming, and he will judge each and every one of us, every single one of us. Kini tika ken abia pi te ding mi cho le silai bia tak chunga na dir mo asilewa chantiluan akal ning hoi po na nakal ti kha pi tuk ti lai mina po challenge to kan du na hey Daniel la hole pathum ban tu kha nan si how ti lai no atu wa hen pronouns ng la ngai ha selo mo they/them Zir, Z. Hey, respect my pronouns. Man, I can't participate in your own version of truth or in your illusion. I have to tell the truth. I have to speak of the truth. I have to live up the truth. With love, of course, with love. Tell them respectfully, hey, I can't call you, right? And guess what? You might face persecution. You might be fired from that job, or you might not even get that job because of you simply standing on the truth. And guess what? Are you willing to sacrifice your job over the truth? That's what Daniel and his friends did, right? Only those 4 young men stood up simply because they don't want to worship other gods beside Yahweh. Churanga chantilwani akalpimi ahuammi auarmi alarmi tipo kalsalaukan Cawnnak idea social issue mi velte. What does the Bible say? Right? Na fear no sina pastor te discussion to okay, should I accept this particular view? Why or why not? Much to say. The Bible is true. Language is stable. And language describes reality. If language does not describe reality, then Christianity will be falling apart, right? Because all we have is the text, right? The text, the Bible, the text. I haven't seen Jesus with my own eyes. Have you? Hey, if you claim to have seen Jesus with your own eyes, I'm going to send you to a mental institution. We can't. We can't see God with our naked eyes. All we have is the text. And we simply trust the text of the Bible and what it presented about God, about who Jesus is, about salvation, about human natures, about life after death, about moral issues, okay? We just simply believe what the Bible presented because the Bible is
truth. It's a matter narrative. It is letter, it's language. Ha, ma vir khas se nam jong ku su la le. Nan za pi chunga kai lom, that nang ngai piak cha mo, si sia je ni chan lak chang lai. Cái lùm tục sinh trend, thà rằng tâm pin lạc chỉ là tế dụng nạc ngay, dunia kan chôn piak tu, sia chung sia David la kahin sia van cha pe biang piak than ha se, boi pa ne pan lin ha asun pa nak cha hang ching kon ha se, duni minau chôn piak nak chan kan ngay mi chuma vial khas ko e, ara khomi minau nen di lak chung alom nak tam pi kan ngay, adong nak la ya tam jong kan vun tam deu e, Indiana minau po kan vun swak deu tak ko ra, nen chung kan lom, tu zan lấy chán phân ninh khá thong pang thong thân ninh khá nông vun thế câu lại pum nà khá tu zan nazi pasria pum thok sẽ thàn tiền lại mà giống cái này tông thàn tiền panga là chiêu dinner school mà khá khuôn điệu cha khăn panga là chiêu school tất cả mà khăn dinner khá tiền lại sẽ lo đằng thong thân ông tiền liêm lâu nên đi đặt chung cái này lom giang phát tiền sia Henry khá mà CBC Calvary Baptist Church sia Henry khá lâu thế, ok, bây giờ xe David tu nè, adong naka thao vinh kan chấm piak selo kan zapi cha, chun kan chang kan tong ton hala mo. Cham na se liên ngân big boy pa sun pa liên ngân nak vil te zung zan nang mata skau se boy pa kan klik kan tlak lo buin boy pa akan do zung zal tu akan hu phe zung zal tu nang ma na se atu tana boy pa nang ma ne CBCUSA avariat nak Civui zong boy pa hlotling tak tak kan boy pa kan to kho hi nang ma dot nak le vel thong city fiang te kan mu chan men kan thang chat anin hi nak zonga boy pa minau na session boy pa nakan umpi kahin boy pa sia David te sen ha se kahin sia van se kan chon mi boy pa alak slowin boy pa nang marian tuan kho nak du nak lungthina kan pe tu aman mi truth akan mutar tu asiko nak cha dinga athar tlaso nakam pek pek lo kam mameno vilte na zong ni anun pi kho mi kan sikho nak cha dinga nang ma kanin som kan lom tok sing san tu zong a boy pa kam phi kam program edi rilo boy pa thai jing zong umri tu zan le zong umri achan kan nge ding vilte nang masin kan ap than thong tha kan thei ding mi vilte se se chom piak nak kan nge ding vilte he boy pa nang ma ram ko nak cha le kan ma me pi hani boy pa nang rian tuan du nak nang ma thang tha du nak khuro kho na akan pe kho chin tu sin nak cha ding boy pa atang ri mi kan chan vilte zong no ko chung kan pe ko kan lom tok sing tren a hlein hi ICBC kri fa bu cha zong thla kan cham piak nai jisu bit so na kan pek na hi sing chui se hi compound vilte zong nang ne thar tla so na pe ram ko so kan lom tok sing tren na fa jisu mi no thla kan cham pa pathian Tuzan youth panel discussion than le kahen minau shui tu zong nen lai sin school sia sema zong nen lai nu lapa balti chunen chang lo dek nu lapa na sin school shui tu na le minau shui tu na zetinda rian kan 20 kho deu lai te mi khase lebe pi tak mi topic se thaten rak ngai ve teo kan tong tin hala nazi psuya. Have a good day everybody kan lom. Something like a low, in me
kan tam mi thong lian ngar chok o minung ta nak in kan nun ka so tik asan tlai lo ka si se se